أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه ولا حول ولا قوة إلا بالله ومن اتبع هدى إلى يوم القيامة أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Ikhwan wa akhwat rahimani wa rahimakumullah. Patut kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana pada siang hari ini kita dipertemukan kembali oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di majelis yang mulia ini, yakni di rumah di antara rumah-rumah Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mudah-mudahan dengan bermajelis ta'lim ini Allah mudahkan jalan kita menuju surga Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebagaimana yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah sabdakan, man salaka tariqan yaltamisu fi ilman sahalallahu lahu bi tariqan ilal jannah. Barang siapa menempuh jalan, di jalan tersebut dia mencari ilmu, Allah mudahkan jalan dia dengan sebab mencari ilmu tersebut jalan menuju surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan marilah kita selalu berpikir karena satu demi satu teman kita diambil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yakni berpulang, yakni meninggal dunia ya, itu menjadi peringatan bagi kita bahwa kematian itu tidak ada yang tahu. Kemarin hari Selasa masih ikut taklim di sini. Kemarin hari Selasa yang kemarin masih bersama Pak Harjito Bang. Itu sekarang sudah tiada yakni sinten Pak Isa Pak Isa mudah-mudahan beliau ini husnul khotimah mudah-mudahan husnul khotimah. Karena apa? Karena kematian apapun terjadinya itu tidak menunjukkan apakah husnul khotimah atau tidak Husnul khotimah atau tidak itu tergantung amalnya masing-masing, terutama amal di akhir kehidupan. Di akhir kehidupan beliau, di antaranya beliau itu sregep jamaah, sregep ikut taklim juga. Beliau itu mudah-mudahan menjadi husnul khotimah. Jadi beliau meninggal kecelakaan. Jadi apa iku ning gone syair iku malam yamut bisayfi mata bighairihi. Jadi sapa wonge sing gak mati lewat pedang, misalnya zaman jihad itu akan mati dengan jalan yang lain. Banyak jalan kematian, ta'addadatil asbabu wal mautu wahidun. Banyak jalan kematian, tapi mati itu hanya satu, yakni berpisahnya ruh dengan jasad Nek ruh itu tidak akan mati karena dikekalkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, termasuk ruhe manusia itu dikekalkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, tidak akan mati kembali. Tapi tidak semua ruh kekal, tidak, karena ruh dikatakan ruh itu termasuk ada yang mempunyai keyakinan termasuk bagian dari Allah, tidak. Ruh itu juga makhluknya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tapi itu Allah sendiri yang mengetahui, kita tidak boleh berpikir tentang ruh. Tapi ada ruh yang tidak dikekalkan Allah. Apa ruhe sapa? Ruhe binatang. Binatang ketika meninggal besok di akhirat kan diadili. Berdiadili terus mati kembali. Tapi kita tidak. Kita itu nanti akan dimasukkan Allah ke surga orang yang baik dan dimasukkan neraka, terus kemudian Allah mewujudkan mewujudkan kematian itu berupa seekor domba terus disembelih, dan setelah itu tidak akan ada kematian kembali. Jadi kematian tidak akan ada lagi nanti. Pada hakikatnya masih hidup pada hakikatnya, tapi secara syariat sudah meninggal karena ragane wis berpisah dengan ruh-ruhnya, berpisah dengan rogo. Jadi wis pisah itu secara syariat sudah meninggal, cara nek warisane nek diwarisi
cara duwe bojo, bojone oleh dinikah wong liya setelah masa iddah. Itu secara syariat. Tapi secara hakikat masih hidup. Bahkan ketika kita datang ke kuburannya kita ului salam, dia menjawab nggih. Dadi mulane apa iku? Apa mamin ahadin nggih, yamurru bi qabri akhihil muslimi. Jadi tidaklah seorang di antara kalian melewati kuburan saudara muslimnya. Kana nggih, yamurru. Jadi mamin muslimin yamurru bi qabri akhihil muslimi. Terusan apa kana ya'rifu bid dunya, biyen dia kenalin dunya, fayusallimu alaihi, kemudian memberi salam kepadanya, illa raddallahu alaihi ruhahu, kecuali Allah mengembalikan ruhnya. Kemudian apa illa raddallahu alaihi ruhahu, illa raddallahu alaihi ruhahu, terusan di situ diterlanjutkan hadisnya itu, kemudian dia menjawab salam tersebut sebagaimana salam terhadap siapa? Nabi Muhammad juga seperti itu. Jadi Nabi Muhammad juga seperti itu. Jadi mamin ahadin yusallimu alayya illa raddallahu alayya ruhi hatta arudda alaihi salam. Ngoten sing mau hatta yarudda alaihi salam, sehingga dia menjawab salam. Nabi Muhammad juga seperti itu, hatta arudda alaihi salam, sehingga aku jadi Nabi Muhammad menjawab salamnya. Mulane ketika kita itu rajin ziarah kubur sebenarnya boleh. Kita ziarah kubur nggone orang-orang soleh sebenarnya boleh. Kita tapi syariatnya harus ditoto, tidak minta-minta di situ. Ya kan, salah wong awam itu minta-minta di situ. Dengan kita tidak minta di situ, dengan kita mendoakan mereka, dengan kita uluk salam kepada mereka. Misalnya kita uluk salam ziarah ning nggone Mbah Wali. Kan ngoten nggih. Uluk salam ning nggone Mbah Wali atau uluk salam secara umum. Secara umum nggih, assalamualaikum ya ala diyar, itu secara umum nggih. Jadi kalangan semua kaum muslimin muslimat yang kita ucapkan salam di situ dikembalikan ruhnya oleh Allah menjawab salam kita. Yakni mendoakan kebaikan kepada kita, mendoakan selamat kepada kita. Jadi kita gak usah minta kepada yang mati itu untuk didoakan selamat, cukup secara syariat kita mendoakan salam. Ketika kita sudah mendoakan salam kepada yang mati ini, yang mati kembali mendoakan kita selamat. Tapi nek carane gak sesuai syariat Islam jadi kesirikan. Apa carane? Ya ini langsung budal ngono Mbah Wali, misalnya Mbah Wali sapa, aku dongakno iki ben selamat uripku dunya akhirat, misalnya ngono. Iku wis dadi kesirikan karena berdoa kepada Mbah Wali. Padahal secara syariat ketika kita uluk salam itu kita sudah didoakan selamat. Hasilnya sama tujuannya sebenarnya sama mendapatkan doa, tapi sing nek carane gak sesuai sunnah malah mendapatkan kesyirikan, nek sesuai sunnah mendapatkan doa Mbah Wali. Sampai misalnya ziarah ning gone Nabi Muhammad ya ngono. Uluk salam ning gone Nabi Muhammad jawab salam, dan jawabannya Nabi Muhammad salam, jawabannya orang yang meninggal itu pasti dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya ngono. Jawabannya Nabi Muhammad sampai uluk salam gone Nabi Muhammad baik dari jauh maupun dari dekat sana, kan ngono. Nek dari jauh apa itu ada malaikat yang menyampaikan salam kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, terus Nabi Muhammad menjawab salam kita. Mulane baca sholawat dan salam sebanyak-banyaknya itu sebenarnya kita sudah didoakan, dan itu termasuk tanda bahwa kita itu orang baik, tanda kita ahli surga sebenarnya. Dengan bersolawat saja itu. Karena apa? Dengan bersolawat itu kita didoakan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Awak dhewe kan ndongakno Nabi Muhammad selamat. Nabi Muhammad jawab ndongakno awak dhewe selamat. Umpama awak dhewe sehari iku sholawat dan salam 100 kali, berarti kita didoakan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 100 kali. Bayangkan itu. Sebenarnya gak ketoke remeh, tapi nek wong awam sing gak paham, dia datang ning gone kuburan, njaluk di situ, bedanya di situ. Lah dia mikirnya nek njaluk iku gak apa, gak nyembah. Padahal njaluk iku termasuk ibadah. Njaluk termasuk ibadah. Kita meminta hanya harus kepada Allah Subhanahu wa taala, kan ngono. Meminta apapun termasuk minta pertolongan kaya ning gone surat Al-Fatihah itu juga. Hanya kepada Allah kita minta pertolongan. Minta apapun kita hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Wong awam itu perlu dilurusno, diwarai carane bahwa uluk salam, mendoakan saja itu doanya kembali kepada kita sendiri. Jadi kita mendoakan orang lain baik masih hidup atau sudah meninggal itu kembali kepada diri kita sendiri. Jadi termasuk apa le isai insyaallah husnul khotimah kemarin itu nggih. Termasuk dua pertemuan sebelumnya itu bercerita ning gone majelis beliau bercerita mimpi bertemu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi dengan husnudzon kita, gak usah takoki Nabi Muhammad kok ora ciri-cirine, gak usah. Husnudzon kita, wong nek mimpi ketemu Nabi iku termasuk
apa mimpi baik. Ya ini apa ru'yah sholihah itu minallah nggih. Wal hulmu minasyaiton. Mimpi elek dari setan. Sampeyan mimpi diuber-uber setan, atau sampeyan mimpi kejegur jurang itu dari setan. Tapi nek mimpi baik, mimpi ketemu Nabi Muhammad itu siapapun tidak mengingkari bahwa itu mimpi baik. Berarti kita husnudzon itu termasuk apa? Ciri-ciri husnul khotimah. Jadi mudah-mudahan hal itu terjadi dan apa genane kayak dalile mimpi ketemu Rasulullah. Man ra'ani fil manami fasayarani fil yaqadati. Wong nek ngipi petuk aku apa bertemu aku ning gone ngipi bakal ketemu aku di alam nyata. Yakni apa ketika meninggal ketemu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berarti masuk surga. Wong ngipi petuk Nabi iku alamat masuk surga. Sebenarnya ngono, alamat masuk surga meskipun amale itu kadang-kadang belum sesuai. Tapi di akhir hidupnya itu bisa jadi itu tanda akan husnul khotimah. Itu husnudzon kita harus seperti ojo anggere nek wong ngipi Nabi terus ndak Nabi tenan ojo ngono. Kita akhirnya suudzon kepada orang. Kita harus husnudzon nggih, husnudzon. Mungkin benar tapi mungkin memang amale belum baik, itu sebagai ujian bagi kita. Karena orang mimpi ketemu Nabi tidak harus dicontoh amale, karena itu hanya tanda saja, tanda-tanda bahwa dia husnul khotimah. Bisa jadi dalam waktu dekat dia bertobat atau di akhir hidup dia husnul khotimah. Jadi kita bisa husnudzon terhadap orang lain. Nek cara kula ngoten nggih, kita bisa husnudzon terhadap orang lain. Nek ana wong ketok amale ngono kok jare ngimpi kanjeng Nabi, muga-muga tenan, muga-muga sampeyan husnul khotimah. Apa salah ya awake ndongakno wong sing kirane berlamanan dengan kita sampeyan husnul khotimah. Ketika husnul khotimah sama-sama husnul khotimah besok ketemu di surga kan ngono masalahe. Nggih to, termasuk orang-orang tua kita misale ya toh atau tetangga-tetangga kita. Kalau kita doakan husnul khotimah, bisa jadi di akhir hidup kenal sunnah, bisa jadi di akhir hidup dia bertauhid kan ngoten niku masalah ini. Ya mudah-mudahan ya teman kita dimasukkan surga oleh Allah Subhanahu wa taala. Orangnya baik nggih, termasuk kula termasuk sing kehilangan nggih, termasuk kula nggih. Kula sering diapiki kadang-kadang kula pas sering diritno cara ning kene nggih. Sering diritno kelingan terus aku nggih. Diritno wari ana ngger mulai digawani ngaritan, Masya Allah. Beliau niku luar biasa nggih, istiqomah insyaallah orangnya nggih. Cara wong meninggal kan kon nyritakno apike Pak nggih. Tapi umpama cara kula kon nyritakno eleke dereng ngertos eleke kula. Selama ketemu kula ngertos apike kan ngoten. Jadi yo tetep tak critakno apike. Wong jan eleke kula mboten ngertos kan ngoten nggih. Mboten nate ngertos selama kenal kalih kula. Kiyambake niku sae nggih. Ya Allah. Bon nggih. Saiki babu qudui hawaijil muslimina nggih. Yakni hadza maksudnya hadza babu qudui hawaijil muslimina. Utawi iki iku bab mertelakake tentang nggih nekani pira-pira hajate pira-pira wong Islam. Jadi bab tentang bahwa kita itu apa? Mendapatkan pahala ketika kita membantu hajat orang lain. Ini termasuk ketika kita mau membantu orang lain itu nanti menjadi bekal kita menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Pokoknya diperbaikilah hati kita Karena apa? Karena hati termasuk akhlak semuanya itu yang kita kerjakan di dunia ini nanti menjadi gambaran apakah kita ahli surga atau ahli neraka. Ya ini apa kemarin Pak? Ya ini neraka itu melekat kepada seorang hamba sebagaimana tali sandal surga juga seperti itu melekat kepada seorang hamba seperti tali sandal. Jadi nek wong amale ku apik terus secara lahiriah apik itu termasuk tandane ahli surga kan ngono. Nah secara lahiriah kita elek terus tandanya ahli neraka meskipun ada pengecualian ini langka langka. Awak dhewe golek sing ciri khas mawon berusaha diperbaiki diri. Asal baiknya saat ini itu bisa dipastikan baiknya saat ini loh bisa dipastikan ahli surga karena Allah pasti tidak mungkin berbuat dolim. Nek wong apik lahir batin gak mungkin Allah nglebokno neraka. Gak mungkin karena apa? Allah ngelebokno neraka Allah dolim padahal Allah itu mengharamkan pada dirinya berbuat dolim. Mulanya kita berusaha secara dohirah baik dan kita tata hati kita supaya hati kita juga baik sehingga
Allah mengharamkan berbuat dolim berarti Allah mengharamkan orang yang baik secara lahir batin untuk masuk neraka. Ngoten pemahaman nih. Sing ngerti awake dhewe, Pak. Sing ngerti awake dhewe masalah hati nggih, masalah hati nggih. Qala Allah taala, qala ngendika sinten Allah Subhanahu wa taala. Waf'alul khaira la'allakum tuflihun nggih. Waf'alu lan agawe sapa sira kabeh al khaira ing kebagusan. Yakni apa ning kono ning tafsire kebagusan niku kasilati rahimi wa makarimil akhlaqi dan selainnya kan ngono. Jadi termasuk kebaikan yang ada yakni apa Mang? Silaturahim nggih, menyambung sana nggih. Terusan apa? Akhlak yang baik. Akhlak yang baik ku akeh nggih. Dan itu termasuk isine berbuat baik nggih. Yakni waf'alul khaira. Termasuk apa nekani hajate kancane ketok buta sampean ngerti. Nah, sampean bantu nggih. La'allakum supaya ana sapa sira kabeh kutuflihuna bejo sapa sira kabeh. Apa? Bejo tafuzuna nggih. Tegese iku bejo nggih. Bil baqai fil jannah dengan kekal di surga. Oh, janjine Allah ning nggone satu ayat tok ngono. Wong nek berbuat baik, menjalin hubungan silaturahim, berakhlak baik, iku apa tujuannya Allah la'allakum tuflihun supaya bejo yakni bejo apa? Bejo dengan kekal di surga. Oh ngono. Amalan. Jadi akhlak itu sangat menentukan sekali sebenarnya akhlak, hati itu sangat menentukan sekali. Jadi wong-wong nek amale apik lah nek atine elek iku kaya isi gedondong. Kaya gedondong niku alamat ahli neraka malahan. Kan ngono. Berbahaya. Maka hati iki penentu kaya masalah penyembahan yang nggone berhala kemarin Wangilan. Hati itu penentu nggih. Penentu sekali hati itu. Nggih. Meskipun dekne ngekeki persembahan yang nggone berhala. Misalnya dalam rangka dia terpaksa nek gangke persembahan mungkin ditutuki wong misalnya. Iku hatine tidak, maka dia tidak termasuk keluar dari Islam padahal di depan berhala. Karena hatinya itu tidak, hatinya dia karena terpaksa. Jadi anak penentu, jadi harus dibedakan kita itu dengan hatinya atau tidak harus dibedakan. Termasuk ikhwan-ikhwan kita yang terpaksa isih awor wong tuwa, mangan isih awor wong tuwa, isih dinafkahi wong tuwa. Gitu, ning gone daerah mungkin harus pakai siasat piye sithik ndak wae wong tuane bereng. Itu ternyata kadang-kadang isih mengikuti acara-acara itu dia tidak dengan sehatinya. Itu bisa ada udzur nantinya. Nah, beda, enggak harus dihukumi musyrik, enggak harus dihukumi kafir karena terpaksa memang dia. Cah nom-nom sing lagi kenal sunah iki nek ning pondok kadangan khusune pondok tauhid kuat lah ning omah kadang kalah mbek wong tuane isekan. Gitu? Iya. Saya kalah mbek wong tuane. Lha iku kan dia kadang dikongkon wong tuane dia berbuat tapi tidak dengan hati itu harus dibedakan. Ojo arani pulau ngaji nek ternyata ngono, jangan sampean berarti suudzon malean. Dan keterpaksaan di masyarakat itu banyak sekali. Masing-masing orang yang namanya darurat, yang namanya terpaksa itu beda-beda, enggak sama sesuai kapasitas keilmuan dan kekuatan jiwanya masing-masing, kekuatan imannya masing-masing. Cuma memang bisa jadi ada yang imannya kuat, ada yang imannya lemah, tapi tidak menjadi terus bu arani kafir, bu arani musyrik meskipun dia ini di situ. Belum tentu karena hatinya itu penentu. Itu harus dipikirkan. Apalagi untuk siasat juga. Kadang-kadang nih masyarakat nih sampean pelang-pelang ya malah wong ra ngalah ngrungokno dakwah sampean orang tuane kadang-kadang malah gak jadi ikut gara-gara kekerasan hati kita. Oh ternyata bar ngaji kok malah ngono ya kodol. Kan ngono malah. Akhirnya malah gak mau mendengarkan, gak mau ikut gara-gara hati kita sing kasar kan ngono. Kadang-kadang kita itu mengalah itu bukan berarti kita kalah di situ. Kita mengalah itu kita sangat terpaksa, hati kita merintih. Berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala kapan misalnya orang tua aku bisa ikut kenal tauhid kan seperti itu. Nah dari awal bermusuhan, bagaimana mungkin kita bisa menunjukkan kebaikan tauhid itu kepada mereka kan ngono. Sebagaimana Nabi Ibrahim kon ider berhala wae budal ider. Gitu. Budal ider Nabi Ibrahim. Lah kita lagi kenal sithik-sithik wis omah wis tukaran mbek wong tuane. Kan ngono. Iku harus menjadi pelajaran bagi kita. Nabi Ibrahim kon idir berhala tapi idir berhala nemune piye iki gampangane iki sing gawe bapakku kok gak nyembah bapakku wae carane ngono malahan. Tapi dia dikon ngider-ider kan ngono. Kon ngeterno. Tapi ya sambil berdakwah dia kan ngono. Oh kan lho. Gitu.
Dan ini kadang nggak disadari ya, gara-gara hal yang seperti ini di masyarakat itu nama orang-orang yang kenal sunnah itu buruk gara-gara seperti ini. Nggak tahu ilmunya kan. Serampangan lah ini serampangan. Kecuali nek zaman Nabi Muhammad kan yang dilawan langsung memang benar orang musyrik, kok gak saudara sesama Islam. Nah, ini kan termasuk saudara sesama Islam kan. Kan. An Ibni Umar radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qol. Al muslimu utawi wong muslim iku akhul muslimi sedulur muslim liyane. Oh iki penting. Yo. Wong muslim dulur muslim liyane. Meskipun pahamane beda, tetap masih bersaudara. Mereka nanti saling menasihati. Yakni apa sing ngerti bener nasihati sing gak ngerti. Ditampa apa ora terserah Allah SWT, tapi dia tetap sama-sama orang Islam. Termasuk orang tua kita itu masih Islam semua itu. Harus didakwai dengan baik, dengan hati-hati. Bagaimana dakwah kita yang sebaik mungkin piye sithik ditampa ngono lho. Piye sithik ditampa. Termasuk kita harus dadi wong cara duwe hartane lomo mbek wong tuwa, lomo mbek dulur, lomo mbek keluarga, lomo mbek tetangga, itu termasuk dakwah sebenarnya. Wah wong kae ge biyen mau edit uripe biasa atau biasa-biasa wae saiki ngaji terus ketok beda lah kok malah apik wong kan ngono. Iku termasuk dakwah kan. Ya mudah-mudahan rezeki kita dilonggarkan sehingga bisa dakwah lewat harta juga kan ngono. Nah, meskipun tidak dilonggarkan ya bisa lewat harta tapi semampunya kan ngono. Mbah enek cah cilik ditukokno permen kan iku termasuk dakwah juga. Paling tidak seneng lah anake tanggane dolanan mbek anake kita. Iku paling tidak seneng. Nek wis seneng kok kan akhirnya kan suatu saat nanti sampeyan wis gedhe kan iso wae kenal dakwah. Oh iki padha wit tanggo gue biyen ternyata bener sih kan ngono iso. Iku termasuk menjadi jalan dakwah, bisa menjadi jalan hidayah. Yang kadang kita tidak sadar ternyata untuk hidayah dari kita kan gak ngerti nggih ben ngapi idene, ternyata dekne ketika lunga ning adoh roh paham yang seperti kita terusan ternyata oh iki koyo tanggoku kae, akhirnya dia bisa menerima karena melihat kita dulu kan ngono. Itu kan bisa menjadi jalan dakwah jenenge, jalan hidayah sebenarnya, tapi kita gak sadar bahwa kita menjadi jalan hidayah. Tinggal perbandingan kan akhirnya, oh ternyata bener sih, oh akhirnya dia berani ikut gara-gara melihat kita sudah pernah ada di desanya kan ngono. Kebanyakan kan oleh pahamnya kok nggone pas mergawe itu kayak wong kon yo kan ngono. Kan. Jadi al muslimu ahul muslimi la yadlimuhu. Ora dolimi sapa muslim hu ing muslim liyane, gak oleh mendolimi. Wala yuslimu iki diulang-ulang hadis ini. Karena memang penting sekali nggih. Mulai dari bab kemarin itu ada sudah nggih. Bab berikutnya juga ada, sekarang ada maneh nggih. Hadis yang seperti ini nggih. La yadlimu radolimi sapa muslim huwa muslim liyane. Wala yuslimu lan ora membiarkan sapa muslim huwa muslim liyane, lah ini membiarkan terdolimi maksudnya yuslimu iki. Membiarkan terdolimi. Jadi nek sampean roh dulure muslim meskipun gak sepaham lah kok didolimi wong liya, sing penting padha islame iku sampean tulungi ngono maksudnya, didolimi wong. Manutai sapane wong iku kana lamun ana sapa man iku fi hajati akhi iku tetep ing dalem hajate dulure, yakni kita memenuhi hajat dulure ndek kebutuhan kita membantu nggih, kana mongko ana sinten Allah iku fi hajatihi tetep ing dalem hajate man. Nek sampean pengen hajate sampean di kesuwaleke ngono, nek kita ingin hajat kita itu nggih di bereskan oleh Allah Subhanahu wa taala, kita membantu hajat teman kita, membereskan hajat teman kita. Wong Islam nek kok padha gelem ngono kabeh penak ya. Saling membantu. Sebenarnya dengan kita membantu orang lain sebenarnya untuk diri kita sendiri. Karena apa? Ketika misalnya kula membantu sampean, Allah membantuku kula. Gak akan hilang bantuanku ning gone wong liya, memang gak akan hilang. Karena apa? Allah terus membantuku kula. Akhirnya masalah sama-sama selesai. Dan mungkin temanku yang tak bantu juga membantu orang lain sehingga dia juga dibantu Allah lewat kula. Ngoten terus.
enten mata rantai di situ. Enten amal di situ. Jadi kebaikan itu pasti dibalas kebaikan oleh Allah Subhanahu wa taala baik di dunia maupun di akhirat nih. Wa man uta sapane wong iku farraja lamun ngilangake sapa man an muslimin saking muslim kurbatan ing kerupekan prihatin farraja mongko ngilangno sinten Allah anhu saking man biha nggih kelawan kerupekan nggih kurbatan ing kerupekan min kurabi yaumil qiyamati saking kerupakane dina kiamat iki sing paling kita harapkan nggih yakni pahala di hari akhir yakni besok di akhirat ning dina kiamat kita kerupekan kita dihilangkan oleh Allah Subhanahu wa taala ketika kita menghilangkan kerupekane wong ning dunya lho. Ijole ning akhirat, Pak. Ning akhirat iku wis gak ono syafaat. Angel misalnya syafaat dari sesama kita itu sudah tidak bisa. Nggih. Kecuali syafaat nanti, syafaat sing diizini apa orang soleh memberi syafaat kepada orang lain itu pun atas izin Allah nanti nggih. Atas izin Allah nek gak diizin Allah gak bisa. Mulane somben ning gone hari kiamat tuh kadang-kadang wong tua petuk anake, anak petuk wong tua gak bisa saling menolong. Gak bisa. Kabeh ngopeni awake dhewe. Bahkan wong sing diutang kaya-kaya ning donya wis gak ape suwi gak disaur ngono ora ditagih pisan ngono. Ning akhirat somben tetep ditagih. Muga nggo tambahan amal. Wis gak peduli bisa. Bahkan dikisahkan ning nggone riwayat-riwayat iku wong tua petuk anake iku anak sing paling dibutuhkan petuk wong tua. Paling butuh njuk bantuan ning nggone wong tua akhir bidal ning nggone ibuke iku njaluk bantuan tambahan amal jare ibuke aku dhewe ya butuh tambahan amal. Ibuke gak iso nulungi. Semua saling ngopeni awake dhewe. Nah, mudah-mudahan dengan kita nek pengen ditulungi Allah ya iki mau ning donya gelem nulungi saudarane. Nulungi akeh enggak harus pakai harta, dengan solusi nasihat bisa. Misalnya wong iku sulit ekonomi, kayak nasihat tentang pekerjaan misalnya, pekerjaan sing berpotensial di daerah EDE misalnya. Ternyata itu pun masuk kategori kita menolong, enggak harus harta, enggak harus. Yo nek harta nek duwe ide itu sama saja nggih. Wa man uta sapana iku satara lamun nutupi sapa man musliman ing muslim liyane satara mongko nutupi hu ing man satara mongko nutupi hu ing man sinten Allah yaumul kiamat ing dalam dina kiamat somben dina kiamat ditutupi ketika kita menutupi aib saudara kita besok hari kiamat aib kita ditutupi maknanya apa kemarin berarti kita diampuni Allah Subhanahu wa taala. Dadi ngono sampean nek ana kancane berbuat elek duwe aib jangan disebarkan dengan sampean nutupi iki ya pahalane somben karo Allah ditutupi ning gone akhirat. Bahkan ning donya juga ditutupi ngene hadis berikutnya. Jadi sampean aib sampean ditutupi Allah ning donya ya ning akhirat. Kan ngono. Balasane dua. Ning donya ditutupi ning akhirat jadi ditutupi. Maknane nek ditutupi ku disepuro karo Allah. Nggih. Mengko ana hadis kae. Hadis bahwa apa iku Allah ngajak wong nggih, wong iki dijak dhewean didohno dosa-dosane nggih, gak di hadapan umum. Terusan nggih biyen tak tutupi, saiki tak ampuni kan. Nggih biyen ditutupi ning donya, gak diketokno wong, gak dibongkar. Nggih, ning akhirat diampuni karo Allah Subhanahu wa taala. Sebab apa? Sebab kita itu nutupi aib orang lain. Nek saiki mbeberno rata-rata. Terutama ning saiki media iki wis gampang tenan mbeberno aib wong liya. Ning media iku gampang niku miralno aib wong liya. Pokoknya aja melo-melo pokoknya angger wis tok aib baik dia itu aibnya lawan dakwah kita pun ya, asal orang Islam aib wong sing gak sepaham kita pun jangan disebarkan yang namanya aib ya. Tapi nek masalah pendapat yang salah boleh diluruskan pendapatnya itu tadi. Tapi ojo aib yakni apa? Ya aib perbuatan eleke terus wong iki ngene kok mbok percaya gak boleh ngono iku. Jadi perbuatan eleke jangan dimunculkan. Kalau kita ingin membantah orang itu membantah dari sisi ilmunya saja, ya. Jangan apa eleke perbuatane pribadi dia itu diangkat. Terutama wong ngono, bebiyen emang guru ndi kuwi termasuk elek. Jangan seperti itu termasuk bantahan sing gak apa? Gak baik. Gak apik iku, gak adil iku bantahan seperti itu. Harus ilmiah saja.
ilmiah saja. Pokoknya meskipun lawan dakwah ini misalnya, meskipun tidak sepakat dengan kita, jangan sampai kita membongkar aibnya. Ya. Jangan sampai membongkar aibnya. Greget-greget akhirnya aibnya dibongkar kabeh, ben digedhingi wong. Iku termasuk dolim kita. Ya. Tapi sekarang juga di itu ulama-ulama itu Lah iya, makanya itu kita jangan ikut-ikutan. Ya. Ya, kita jangan ikut-ikutan nih, jangan ikut-ikutan. Somben marai melok panen dosa, melok panen somben iki dibuka kroso. Ya, sampean gawe artikel sitok wae utawa rekaman sitok wae mbok sebarno pisan wae, disebarno wong akeh sampean melok amal jariah dosa. Amal jariah pahala enak, amal jariah dosa. Amal jariah dosa. Mulane gawe sing apik ning nggone media iku engko dadi amal jariah pahala kan ngono. Nek wong gelem sadar ngono kabeh, mayoritas ngono wae, gak patek umyek dunia itu. Ora patek ribut dunia sosial itu tidak akan patek ribut. Enggak ribut yang ngono eleke tok sing digoleki, apike gak tau dipublikno. Mulane lawan dakwah digoleki eleke terus dipublikno, apike gak tau dipublikno. Nek memange akidah gak bener ya kita enggak usah mempublikkan yang lain, yo eleke yo ora usah, apike yo gak usah, enggak masalah, kita diam saja. Muttafaqun alaih. Hadisnya mantap-mantap nggih. Wa Nabi Hurairah radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qol man nafasa an mu'min kurbatan min kurabid dunya. Manutai sapane wong ku nafasa nggih. Lamun ngilangi sapa man an mukminin saking mukmin kurbatan ing kerupekan min kurabid dunya saking kerupekane nggih. Urip ana ing donya, yakni masalah harta misale atau masalah keluarga, kita kasih solusi. Nafasa mongkon ngilangi sinten Allah anhu saking man kurbatan ing kerupekan min kurabi yaumil kiamah saking kerupekane dina kiamat. Padha mbek mangke, wa man utahe sapene wong ku yasaro lamun gampangno sapa man ala musrin ing atase wong sing kangelan yasaro mongko gampangno sinten Allah alaihi ing atase man fid dunya ing dalam dunya wal akhirat lan akhirat. Digampangno nggih. Apa digampangno karo Allah uripe ning donya mbek akhirat do fit dunya wal akhirah. Donya akhirat. Jadi gampang wong termasuk wong duwe utang. Mulane menangguhkan hutang bagi orang yang tidak mampu membayar iku hukumnya bisa jadi wajib nanti ketika memang orangnya tidak mampu membayar nggih. Iku termasuk ngentengno nggih, termasuk ngentengno gampangno wong sing kangelan. Yakni apa ditunda dikai tempo. Nggih. Meskipun berkali-kali sebenarnya sabar itu gak ada batasnya sebenarnya kan. Dene wonge ternyata iku kelaran bayar gak bayar moko alasan tok iku urusan dia dengan Allah Subhanahu wa taala. Bagi yang memberi hutang ya nempo terus gak apa-apa. Bagi yang memberi hutang, misalnya memang benar-benar kita tahu dari sisi dohir kita gak mampu, mbok tempo ora apa-apa ya wis nek ngono. Ukuran ngarep ya misalnya ngono. Ternyata isih ngeles neh ya ditempo terus kita selalu nanti ketika kita ikhlas kita dapat pahala nggih, yakni ngutangi pisan padha mbek ngekeki separuh. Ganjarene sampean ngutangi wong dhek 1 juta, Mas. Oh gak disaur tempo saulan misalnya gak disaur. Utawa tempo saulan disaur, sampean padha wae saulan padahal duit sampean balik 1 juta kan. Saulan lho misalnya wong ngutang butuh saulan. Nggih, saulan mbok sileki 1 juta. Saulan dibayar baleno 1 juta iku sampean padha mbek oleh nilai sedekah duit 500 separone. Dadi saulan gak kelar nyaur kan hitungane tempone wis nyaur kan. Oke ditempo lagi iku padha mbek dikai utang lagi. Semakin nempo berarti pahalanya semakin besar kita. Tempo saulan neh gak kelar bayar neh padha mbek sedekah 500 neh padha mbek ngutangin neh masalahe. Seandainya mboten ditagih sambil ditagih harus percaya. Mboten ditagih. Maksudnya percaya piye? Percaya nek mesti nyaur. Oh, gak apa-apa. Terserah sampean. Gak menagih gak apa-apa. Nek gak menagih dalam rangka diikhlaskan juga gak apa-apa. Ya wis Mas, gak usah tak tagih wis tak ikhlasno ya gak apa-apa. Tapi ketika sudah jatuh tempo seharusnya kita itu menagih nggih. Kalau kita memang tidak mengikhlaskan seharusnya menagih. Karena apa? Itu nagih hutang termasuk menolong saudara
Kita jangan sampai dia terbelit hutang terus besok nyaure ning akhirat. Dia berat sakake. Kan ngono. Nagih hutang sebenarnya kita menolong dia sebenarnya kan ngono. Tapi nek memang sudah tagih bolak-balik gak kena ya wis. Iku urusannya dia dengan Allah Subhanahu wa taala. Ya iku mang ditempo sampean ganjarane tambah terus. Besok di akhirat nyaure. Nah, besok di akhirat nyaure. Kan sakake ngelongi amalane dekne sumbene akhirat. Kan sakake ketika kita enggak nagih sebenere. Nggih, Pak. Kira-kira lama kan berlipat ganda. Hah? Kembaliannya tuh. Tambahan banyak tuh Pak. Pengembaliannya. Enggak kan, dia kan di samping mengembalikan itu juga dia itu kehabisan pahala karena berbuat dolim. Dosa dolim juga. Enggak hanya mengembalikan saja, dosa dolim juga dia berbuat dolim ketika dia mampu sengaja tidak membayar. Kecuali benar-benar tidak mampu Pak. Benar-benar tidak mampu. Tapi nggih, hutang itu sebenarnya jika dia niat pasti Allah memberi kemampuan. Sing jadi masalah biasanya enggak mampu membayar perkara gak niat. Wis dari awal niate salah. Oh wis beno ae sik wonge apian wae kok. Iku termasuk meremehkan. Gak niat kita jatuh tempo akan membayar gak niat. Ketika niat insyaallah bisa. Insyaallah bisa. Kemungkinan besarnya bisa. Kalau banyak orang yang meninggal karena masih punya utang gimana Pak? Ya di sahur karo anu nih. Kalau misalnya itu enggak dikembalikan si rohnya tadi gimana posisinya? Itu masih tertunda. Apanya yang tertunda? Rohnya masih belum diterima. Masih tertunda nggih. Amale belum diangkat itu. Iya. Maksudnya tertunda itu tertunda apanya? Wallahu alam kula dereng anu niku. Nggih. Nggih. Kan sing asli kan ketika orang meninggal itu rohnya memang naik ke atas. Terus dari atas nanti dikembalikan ke alam barzah gitu loh. Ya nek cara mono nek kepastian pastine kula mboten ngertos niku. Sing jelas tidak diterima istilahnya. Kalau di atas enggak dikembalikan ke kubur, kurang itu kan malah pena orang. Mboten. Hukuman siksa kubur. Mboten niku justru malah nek amale buruk, dari atas itu dilempar sampai ke dasar perut bumi. Malah justru disiksa itu. Malah justru disiksa. Tapi nek bagi orang yang maka Rasulullah SAW tidak mau menyolati orang yang belum bayar hutang itu masalah itu. Yang jelas nggih nek kula keterangan lengkape dereng ngertos nggih. Sing jelas itu apa itu dosanya besar ketika tidak disaur hutang tersebut. Nabi tidak mau nyolati. Nggih, sampai Nabi Muhammad tidak mau nyolati. Karena apa Nabi Muhammad pada saat itu apa belum punya harta yang banyak. Ketika Rasulullah sudah punya harta yang banyak, itu ketika ada sahabat yang yang punya hutang belum bisa nyaur hutang itu ditanggung oleh Rasulullah SAW. Itu utang itu yang berutang itu baik utang pribadi maupun misalnya ke bank. Orangnya kan nggak mau bayar. Sama saja namanya hutang. Nah, meskipun kita hutang kepada orang yang buruk sekalipun hutang itu nggak harus kepada yang baik nih. Misalnya kepada orang yang jahat misalnya, meskipun hasil hartanya hasil curian misalnya kita nggak tahu kita hutang, wong kuwi jahat wae kok tahu hutang ora usah tak sahur misalnya ngono. Itu pun tidak boleh sama saja. Nggak bisa seperti itu. Yang namanya hutang tetap hutang. Urusan dosa dia kepada Allah, urusan dia kepada Allah Subhanahu wa taala. Menjadi ahli warisnya. Ahli warisnya melunasi. Kalau masih tidak mampu, wallahu alam, Allah itu tidak membebankan orang apa itu sesuai kemampuannya tidak nggih. Wallahu alam itu wis urusannya Allah Subhanahu wa taala nggih. Wallahu alam iku nanti kebijaksanaan Allah Subhanahu wa taala kan ngono. Kita nggak tahu ilmunya itu, yang namanya nggak mampu itu. Tapi yang jelas kalau orang punya tanggungan sebenarnya mampu insya Allah. Yang dimaksud nanti orang yang bangkrut memang dia sengaja tidak nyaur utang, sengaja tidak nyaur utang. Untuk masalah itu apakah ada enggak yang seperti itu kita nggak tahu, wallahu alam. Kalau memang ada benar-benar nggak mampu, ahli warisnya juga benar-benar nggak mampu. Nah itu kebijaksanaan Allah Subhanahu wa taala. Kebijaksanaan kita nggak tahu itu, nggak usah sampai sedetail itu kan. Kebijaksanaannya Allah loh karya anu. Memang nggak mampu beneran.
Nyaur dilupahi, gak apa-apa, boleh. Nah, kita itu mengembalikan yang terbaik dilupahi gak apa-apa. Asal nggak ada perjanjian dari yang pertama pinjam nek ana perjanjian masuk riba, tapi nek gak ana perjanjian sampean nyilek 1 juta nyaur mbok imbui 1,5 juta gak ada masalah. Mboten apa-apa. Enggak ada akad nggih. Enggak ada akad itu enggak masuk kategori riba. Itu termasuk sebagaimana salam nggih. Ulu salam assalamualaikum sampean jawab lebih kan ngono. Waalaikumsalam warahmatullah kan ngono, lebih. Jadi harta pun seperti itu sebenarnya, ketika kita pinjam kita membalasnya yang lebih. Itu dibolehkan, tapi enggak ada akad dari awal kan. Ya mbuh nek sing ndek utang mah mbuh ngawang nek ndi gak ngerti, Pak. Detaile gak ngerti aku. Monggo nek jenengan ngertos jenengan cari niku. Kula teng ngertos iki. Pas kula ngaji riyen nggih ngoten niku, mboten diterima. Sampai hutangnya dibayar kan. Ya berarti sengsara terus no, wong sing somben ngampetene akhirat dadi wong bangkrut itu berarti kan memang sengsara mulai dari alam barzah kan. Lupa itu dimaafkan oleh Allah. Lupa itu dimaafkan oleh Allah Subhanahu wa taala nggih. Lupa itu dimaafkan nggih. Asal kita tidak menyepelekan. No. Lupa itu dimaafkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Di antara apa yang dimaafkan ku lupa nggih. Ya tunggale kita puasa terus lupa makan 1 piring itu kan. Kan enggak apa-apa mau jangan lupa. Makanya ono syariate kalau hutang itu dicatat. Itu berarti keteledoran dia sendiri. Kan ngono. Ono syariate dicatat. Sehingga ketika kita meninggal pun catatan itu masih ada kan ngono. Iya. Jadi man satara musliman ana wa man satara musliman wa satara nggih, nutupi sapa man musliman ing muslim nggih. Satara mongko nutupi hu ing man cinta Allah fid dunya ing dalam dunya wal akhirah lan akhirat lho, ning dunya akhirat ditutupi. Hadis iki lebih lengkap nggih. Dadi ning dunya akhirat ditutupi nggih. Wallahu fi aunil abdi maka ana abdu fi auni akhi nggih. Wallahu ta Allah iku fi aunil abdi tetep ing dalem nggih. Nulungi nggih hambane maka ana abdu semangsane hamba mau iku fi auni akhi tetep ing dalem nulungi dulure. Selama kita masih menolong saudara kita maka Allah tetap menolong kita. Wa man salaka tariqan man tasabana wong salaka lamun ngambas apa man tariqan ing dalan yaltamisu hale nyuprih nggih utawa amrih nggih. Sapa man fihi ing dalam dalan mau ilman ing ilmu nggih. Sahala mongko gampangake sinten Allah lahu maring man bihi kelawan ilmu mau tariqon ing dalan ilal jannati maring surga. Wong nek gelem belajar digampangno dalan menuju surga. Wa majtama qaumun wa majtamalan ora berkumpul nggih sapa kaum fi baitin ing dalam omah min buyutillah saking omahe Allah iki termasuk biasa dipakai mukadimah. Kakek mukadimah nggih. Jadi wa majtama qaumun fi baitin min buyutillah tidaklah berkumpul suatu kaum di rumah di antara rumah-rumah Allah termasuk ning nggone masjid ngeten iki maksude nggih. Ya celuna kitabullah hale nggih. Maca sapa wong akeh mau kitabullah maca Al-Qur'an wa yatadarasuna ulan saling mengajarkan nggih sapa kaum mau bainahum ing dalem antarane mereka illa nazalat nggih hu ing Al-Qur'an saling mengajarkan Al-Qur'an yakni belajar tentang agama Islam illa nazalat ya kejaba tumurun alaih ing atase kaum asakinatu ketenangan wa ghasyiyat
lan nungkepi hum ing kaum apa rahmatu rahmat. Mulane kita iku ketika bermajelis taklim, meskipun kadang ana wong sing uteke dedel, kadang ngaji gak masuk-masuk, iku tetep entuk rahmate Allah Subhanahu wa taala. Iku paling penting ngene. Tetep oleh gak ngarah rugi. Budal iku gak ngarah rugi. Bermajelis taklim gak ngarah rugine. Untuk rahmat. Rahmat itu berarti dikehendaki kita mendapatkan kebaikan. Wa khafathumul malaikah lan ngepung hum ing kaum sapa al malaikatu malaikat. Oh, dikepung malaikat. Wa dzakara lan menyebut hum ing kaum sinten Allah fiman ing dalem wong ing dalem makhluk ing dawuh kang ana ngersane Allah disebut-sebut di depan malaikat di sisi Allah Subhanahu wa taala dibangga-banggakno nggih. Wa man utai sapana wong kubato alamun kendu bi kelawan man apa amalu amale man amale kenduk lam yusri mongko ora iso nyepetno bihi kelawan man apa nasabu nasape man nasape apik lah nek amale kenduk ya derajate ndek ngoten maksude. Mulane aja ngandalno nasab. Meskipun nasab itu termasuk sesuatu yang utama. Mergo nasabe para nabi pun nasab yang terbaik. Meskipun terbaik yang perlu diketahui bahwa di antara mereka meskipun terbaik termasuk nasabe Rasulullah, mereka pun ada orang-orang yang kafir. Kita harus maklumi mulane ya, meskipun termasuk mulai dari apa kinanah kan kinanah itu termasuk apa pilihan terbaik dari anak-anak Nabi Ismail nggih. Kinanah pun nanti memilih yang terbaik dari kinanah apa? Suku Quraisy. Yang terbaik dari suku Quraisy Bani Hasyim, yang terbaik dari Bani Hasyim siapa? Nabi Muhammad SAW. Tapi di antara Bani Hasyim ada yang iman, ada yang kafir. Meskipun duriah terbaik tidak mewajibkan semuanya harus Islam, tidak. Enggak mengharus karena kadang wong janggal kan tentang pembahasan ayah dan ibu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Itu kadang orang janggal dan itu menjadi polemik yang tidak berakhir kan. Iya, itu menjadi polemik yang tidak berakhir kan. Tetap terus menjadi polemik. Mulanya kita harus berusaha menjadi orang soleh gitu, karena ketika kita soleh, keturunan kita itu bisa dipastikan mayoritas soleh. Dan kita berharap keturunan kita semuanya soleh, ditolong oleh Allah. Meskipun enggak semuanya, memang wong keturunan Nabi tidak semuanya, tapi dipastikan mayoritas soleh kan ngono. Lah bahkan kesolehan kita itu bisa ditolong Allah sampai 7 keturunan sebagaimana apa? Sebagaimana itu nenggone ceritane Nabi Khidir bangun temboke anak yatim iku. Mulane wa amal jidaru fakana li gulamaini yatimaini wa kana tahtahu kanzahuma wa kana abuhuma sholiha. Kan ngono. Jadi dinding sing dibangun Nabi Khidir ambek Nabi Musa, sing Nabi Musa protes njaluk opah kuwi gitu. Iku ternyata apa? Dinding itu di balik dinding itu ada hartane 2 anak yatim yang apa abuhuma sholiha. Bapaknya itu bapak dari kedua anak yatim ini orang soleh. Ternyata neng tafsir itu bapak ini bapak yang ke-7 Pak Wisan. Wa kana abuhuma sholiha itu bapak yang ke-7 Pak Wisan. Nggih. Harta peninggalane bapak itu bapak yang ke-7 Wisan. Jadi sehingga Allah bisa melindungi anak cucune wong nek soleh. Jadi wong misalnya sampean soleh nganti anak sampai ke-7 bisa diopeni karo Allah Subhanahu wa taala. Mulane ning gone Al-Qur'an niku inna auliya Allah la khaufun alaihim wa lahum yahzanun niku ngeten. Jadi inna auliya Allah la khaufun alaihim wa lahum yahzanun, tidak la khaufun alaihim tidak takut, yakni tidak takut masuk neraka. Walina Allah gak takut masuk neraka. Maksudnya apa? Ketika wis nazak iku karo Allah diketokno surga. Iku lho panggon surga sehingga dhewe gak takut neraka. Mergo jatahe wis surga. Terus apa? Walahum yahzanun tidak bersedih hati. Mergo dikandari malaikat keturunanem wis diurusi karo Allah Subhanahu wa taala. Mulane jadilah kita orang soleh dulu nek pengen anak-anak awake dhewe sampeyan dijaga Allah Subhanahu wa taala. Nek kita jadi orang soleh pas meninggal didohno panggone yakni didohno swarga, terus dikandani anak-anak dilindungi dijaga karo Allah Subhanahu wa taala. Iku maknane ayat inna auliya Allah la khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Ora kok
La khaufun waliku gak wedi neraka, gak pengen surga, mboten niku, mboten. Mboten maksudnya gak wedi neraka iku ketika dia sudah ditunjukkan Allah tempatnya di surga wis menjelang wafat niku lho. Wis nazak. Menjelang wafat itu di surat apa ya? Surat atau Ibrahim? Lupa suratnya tapi kula hafal ayatnya. Kemarin pernah tak bahas anune apa iku tafsirin niku. Inna auliya Allah la khaufun alaihim wa lahum janun. Maksudnya gak bersedih hati iku ninggal mati anak-anak iku gak bersedih hati. Gak sedih deh, mergo wis ditanggung karo Allah Subhanahu wa taala. Wong kan rata-rata anakku sampe nek tinggal mati piye lah ngoten nek isih waras ngene iki. Nek isih sadar, isih waras, urung ape mati, urung didono nggone surga kan isih ngono. Anakku sampe nek tinggal piye? Ya saiki isih cilik-cilik isih mondok, nek aku mati nerusno enggak mondoke kan ngono cara ngono. Iku pikiran normal menungso. Tapi ketika wis arep mati sampe didono wis diarep-arep wis anakem diopeni Allah, kan wis santai awake dhewe wis gak kuwatir. Nggonem iku surga neraka wis gak wedi neraka iku nggonem surga kan ngono. Jadi inna auliya Allah la khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Jangan disalahpahami kaya umume wong nek wis wali ku gak wedi neraka, gak pengen surga. Iku kleru pemahaman, kleru. Ya terus ora wedi apa jarene jare sapa. Iku pemahaman kleru nggih. Ngoten nggih. Dadi genah nek ngoten nggih. Dadi mudah-mudahan kita juga nggih kula nggih berharap nggih. Mudah-mudahan besok kalau sudah nazak itu kita diperlihatkan surga nggih. Amin nggih. Mudah-mudahan niku nggih. Mudah-mudahan nggih. Jadi saya masih sakit ketika cabut nyawa masih sakit meskipun sudah diberikan surga. Dia tidak bisa, mungkin rasa sakitnya kalah dengan rasa senangnya. Nek masalah sakitnya nazak itu pasti ada. Cuma kan orang itu seneng, wong misalnya sampean pewanasan lah seneng kira-kira ke mergawe ya pewanasan terus panas bentar tenanan gajianem gede lah orang ini gak kerasa Pak, gak kerasa seperti itu. Maksudnya nazak itu sakit itu memang ada, bahkan sakit itu dibayangkan sampai seperti itu sakitnya sampai ketika di perihal surga itu bisa jadi tidak terasa seperti itu karena apa saking senengnya. Ada yang mesem tuh. Nah, karena senang melihat surga, Pak. Gitu. Gitu, senang. Mungkin dia melihat surga sehingga dia senang dan diberi kabar anak-anaknya diopeni karo Allah Subhanahu wa taala, itu yang kita harapkan ya. Nah, nggih, nek wong normal kan ngoten, Pak nggih. Wong normal ngoten, terutama anak-anak nek cara Jawa sing rong mentas. Itu anakku piye? Nggih, ngono. Jadi normal, mau kita mikir ngono itu normal Pak. Cuma nanti, nggih, ketika kita berpikir seperti itu, kita kembalikan kepada Allah Subhanahu Wa Taala, itu hal yang normal, nggih, manusiawi cara ngono nggih, manusiawi. Ade mikir. Yang jelas ketika kematian itu datang, sebagaimana Bapak Mas Nindom itu memang wis takdiri wis wayahe dan itu terbaik untuk Bapak Mas Nindom menurut Allah Subhanahu Wa Taala dan terbaik untuk Mas Nindom menurut Allah Subhanahu Wa Taala kan ngoten. Jadi artinya apa? Misalnya diberi umur panjang lagi mungkin tidak baik, mungkin menambah dosa. Jadi di stop karo Allah wis iki apik, wayahe apik kan ngoten. Lah kita masih hidup mungkin karena dosanya belum diampuni Allah, dalam rangka kita itu apa perjalanan agar dosa ini diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala gitu, menambah amal gitu. Jadi semua itu pasti ada hikmahnya nggih. Apa sih ada hikmahnya, dan orang sing sakit gak waras-waras itu bisa jadi semua sudah ada hikmahnya itu. Nah, itu mengampuni dosa juga ketika mungkin dosa-dosanya waktu muda banyak kan. Karena dosa itu gak mesti langsung diampuni begitu saja, bisa jadi Allah ngampuninya lewat dikai sakit. Gitu. Terutama tanda ahli surga itu diantaranya yang hati sakit panas, demam panas itu termasuk tanda ahli surga. Mulane sakit kepala panas, mulane sing sering sakit kepala panas insya Allah itu ahli surga. Ono hadise masalah. Nggih wonten hadise niku. Hah? Wallahu alam supaya kula. Bon, dilanjut ya.
Jadi ketika kita mencari ilmu nggih. Lah kaya ngene iki mong akhire kita tahu kan sing diarani waline Allah kok tetep isih wedi neraka. Ketika masih hidup dia masih tetap takut neraka. Termasuk sinten waline Allah, para sahabat Nabi. Wali tertinggi kula ngarane iku kepolone para wali tingkat tinggi sahabat Nabi Muhammad SAW setelah Nabi Muhammad SAW. Iku mereka semua takut neraka. Kok ana wong keyakinan saiki jarene nek ngarteni inna auliya Allah la khaufun alaihim wa lahum yahzanun wis gak ndek sedih, gak ndek wedi neraka, gak ndek pengen surga iku makna sing kleru. Mergo wali sing tingkat tinggi para sahabat Nabi nangis nek eling surga. Bahkan gak doyan mangan bareng ngono. Kan ngono. Nek eling neraka lek nek eling neraka kan ngono. Nggih, iku wali iku wis karuan nyata-nyata wali para sahabat Nabi iku. Mereka takut neraka. Jadi ketika masih hidup takut neraka, tapi sing dimaksud gak wedi iku ketika wis nazak diperlihatkan surga. Itu yang harus digarisbawahi. Jadi ketika kita mencari ilmu maka dimudahkan jalan menuju surga oleh Allah Subhanahu wa taala gitu. Dan barang siapa yang amalnya lemah, ya meskipun nasabe baik maka derajatnya tetap di bawah. Tapi nek nasabe elek lah, nek amale kenteng, ya derajatnya di atas. Iku kanggo penyemangat bagi orang yang tidak punya nasab. Ketika sampean nasabe elek dhuwur-dhuwuran sampean perbaiki saiki sehingga nasabe anak-anak sampean apik kan ngoten. Kita berjuang kan. Ojo menyerah oke ben mbahku ngono aku iso dadi apa iku termasuk putus asa dari rahmat Allah Subhanahu wa taala. Bab syafaati utawi bab mertelake tentang syafaatnya. Syafaat yang dimaksud ning kene syafaat masalah urusan dunia. Mboten syafaat akhirat. Syafaat akhirat kaya ning gone Qawaidul Arba ada. Syafaatnya akhirat itu beda. Iki syafaat pertolongan di dunia. Qala Allah Ta'ala qala ngendika sinten Allah Ta'ala may yasfa syafaatan hasanatan yakul lahu nasibum minha. Manutai sapane wong ku yasfa lamun nulungi sapa man syafaatan kelawan pertolongan hasanatan kang baik yakun mongko ana sapa yakun mongko ana iku lahu kedeman apa nasibun bagian minha saking syafaat mau DM melok untuk pahala dari kebaikan tersebut. Jadi wong sing nulungi wong dengan kebaikan yakni iki masuke engko ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal itsmi wal udwan. Jadi gak oleh nulungi ning gone dosa. Maksudnya tetap harus ada batasane. Nek dosa gak oleh. Tunggale kayak misale apa iku misalnya nek cara masalah rokok, misalnya rokok kon nukokno rokok, misalnya yuk tulung nukokno rokok aku ganti peda cak sing ndek peda. Ya ora usah ditulungi kuwi. Mergo iku menuju dosa nggih. Karena itu bisa dipastikan dosa karena rokok memang apa iku merusak diri, merusak kesehatan karena kesehatan amanah dari Allah Subhanahu wa taala yang harus dijaga. Kaya Mas Yuri kayak jaluki bantuan rokok, gak aku nek rokok ini kanggo nggo kuliahane gak apa-apa kan ngono. Wis capek wis. Wong ben ngerti kan. Hah? Piye? Maksudnya piye? Heeh. Oh, ngono ta. Ya iku masuk kategori yang tak bahas ning ngarep mau. Ada sisi-sisi keterpaksaan, ada sisi-sisi dhuhur di situ. Untuk apa menjaga persaudaraan itu bisa jadi iku ijtihad pribadi sesuai kemampuan dan keimanan masing-masing. Iku masuke di situ nggih. Nah, masuke di situ nggih to. Berat juga. Heeh. Nggih. Yo, lah ya itu kan sesuai kemampuan masing-masing nanti dalam hal bermasyarakat seperti itu nggih. Itu nanti untuk ijtihadnya pribadi-pribadi karena kita masih dalam minoritas, ngoten nggih. Jadi gak perlu dipikir teman-teman sing ngono iku. Sing penting tauhidnya ditancapkan terus dan kita menjaga istiqomah tauhid kita sehingga anak-anak kita nanti bertauhid itu yang terpenting. Untuk urusan masalah dengan keluarga dan lain sebagainya itu nanti ijtihad pribadi-pribadi.
Kan diapa-apano hatine gak ngarah ikut. Iya ta. Hatine gak ngarah ikut itu. Gak ngarah ikut hatine. Hati itu sudah menolak kan. Kan. Jadi wa Nabi Musa al-Asy'ari radhiyallahu anhu qala nggih. Kana Nabi sallallahu alaihi wasallam idza atahu. Kana ana sinten Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam idza atahu nalikane teka sinten Nabi. Atahu idza atahu nalikane tekahu ing Nabi sapa talibun wong sing sapa talibu hajatin wong sing golek hajat akbala mongko madhep sinten Nabi ala julasahi ing atase wong-wong sing lungguh sandinge Nabi. Faqala mongko ngendika sinten Nabi, isfa'u nggih nulungono sapa sira nek ana wong duwe kebutuhan terdesak marang Nabi njaluk bantuan Nabi ku Nabi menghadap orang-orang yakni para sahabat Nabi sing di sekeliling Nabi. Isfa'u nggih nulungono sira tuk jaru mongko den ganjar sira wayakdilan nekani sinten Allah ala lisani Nabi ing atase lisane lantaran lisan Nabi ne Allah ma ing perkara ahabba kang demen sinten Allah ing ma muttafaqun alaih wa fi riwayatin ma ing perkara syaa kang ngarepake sinten Allah ing ma yakni ketika Nabi Muhammad SAW ada seorang yang datang kepada Nabi Muhammad SAW minta bantuan Rasulullah melihat orang sekelilingnya iki tulungi kancam cara Jawane ngene iki tulungi kanca-kanca engko sampean diganjar nggih diganjar sesuai apa lisane Nabi Muhammad SAW muni diganjar pasti diganjar karo Allah Subhanahu wa taala ngoten dadi saling menolong kita saling menolong nggih nek ana kesusahan nggih nek ngerti nek gak ngerti yo jenenge gak ngerti yo kadang wong nek sing baik nyembunyiino kesusahan memang kita harus menyembunyikan kesusahan gak harus diedarno kesusahan iku tapi nek wis konangan wong ditulungi ya diterima kan wa an Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma fi qissati Barirah kisah Barirah tahu krungu kisah Barirah Barirah iki tak critani kisah Barirah sik yo. Barirah iku seorang budak nggih. Duwe bojo ya seorang budak jenenge Mughis. Dia itu dibeli oleh Ibunda Aisyah, Barirah iku akan dimerdekakan. Jadi dituku konggone tuane nggih, konggone tuane dituku. Bar ngono syaratnya tuane oleh mbok tuku tapi engko nek mbok merdekakno harta warise melok aku ngono tuane. Kan ngono. Kan budak nek merdeka iku harta warise melok yang memerdekakan. Yang memerdekakan gitu. Jadi akhirnya Ibunda Aisyah sanjang ning gone Nabi Muhammad SAW, Nabi Muhammad SAW merdekakno ahli warisnya tetap ning gone sampean. Jadi syarat yang menyalahi Al-Qur'an dan Sunnah syarat yang menyalahi syariat itu tidak berlaku. Jadi enggak harus ditepati. Akhirnya dimerdekakan. Setelah dimerdekakan jenenge budak ambekan orang merdeka itu statusnya beda. Cara pernikahan gak kufu. Sehingga orang yang dimerdekakan itu dikasih hak untuk memilih apakah dia harus bercerai dengan suaminya yang dulu atau masih tetap bersama suaminya. Akhirnya Barirah dipanggil Rasulullah ditakoki milih bercerai mbek suami ini. Suamine jenenge Mughis yo. Wong iku sayang banget ambek Barirah. Akhirnya ketika wis dicerai karena Mughis isih status budak, Barirah iku wis merdeka, akhirnya Barirah ditutno ngantekne kota-kota ning ndi ditutno ae. Ngajak balikan. Saking cintane Rasulullah ngerti cintane Mughis ning gone Barirah ngantek seperti itu nggih. Rasulullah ngantek terheran-heran saking cintane Mughis mbek Barirah ditutno. Ngantekne kota-kota ditutno. Berharap kembali. Akhirnya Rasulullah iki hadis iki Rasulullah ngendari Barirah mbok yo ora gelem balik ning gone bojo jarene Barirah ning kene hadis iki. Wahai Rasulullah, apakah ini perintah atau apa? Jare Rasulullah gak perintah. Ini hanya apa iku menolong, saran saja. Sehingga Barirah tidak, wahai Rasulullah, aku gak butuh maneh, gak butuh ning gone Mughis. Saake Mughis iku cinta bertepuk sebelah tangan itu. Saake Mughis. Nah, ini itu termasuk hal yang harus kita maklumi. Kadang-kadang kita mencintai orang, orangnya tidak cinta sama kita, atau kita dicintai orang, kita tidak cinta dia, itu hal yang biasa kan. Sampai cinta mati iku Mughis iku. Mughis sahabatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dia juga tetap menerima. Cuma yang diambil dari kisah ini diantaranya nggih iki urung tak waca tak barno nggih wis rada dalan waya wis. Dadi apa iku diantaranya iku apa bahwasanya apa iku cinta yang berlebihan
itu bisa menghilangkan rasa malu. Nah, itu yang paling penting. Mulanya kita itu apa-apa itu jangan berlebihan. Ketika berlebihan itu bisa menghilangkan rasa malu. Sampai munggu sih ngetutno ngatene kota kabeh wong ero. Kabeh wong ero ngantek Rasulullah simpati sakake kan ngono nggih. Ya iku termasuk kisahe Barirah ambek Mughis iki somben diwaca hadis iki nggih ambek keterangan faedah-faedah dari hadis ini nanti secara lengkap insyaallah besok depan nggih. Wallahu taala alam utawa sampean goleki ceritane Barirah sampean goleki engko lak roh ceritane nggih. Non? Wis kadung cinta mati mau, Pak. Jadi cinta hal yang seperti itu sebenarnya juga boleh. Itu zaman sahabat saja seperti itu kok. Seandainya sekarang ada orang yang jatuh cinta sampai seperti itu ya boleh-boleh saja. Cuma berlebihan itu nanti akan menghilangkan rasa malu. Rata-rata wong nek jatuh cinta kan rasa malune ilang to Pak rata-rata. Wis gak peduli wong liya. Dan itu pun direspon oleh Nabi Muhammad SAW gak diseneni Nabi ke nek seneng aja ngantekno mboten malah dibantu wong gitu karo Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cinta itu memang dari hatiku pemberian anugerah dari Allah Subhanahu wa taala rasa cinta itu kan. Wallahu Nan? Sing sinten? Oh, mboten ngertos kula hasil ceritane ya, Maris. Tapi secara syariat harus milih yang memerdekakan. Itu pun kalau meninggalnya lebih dulu yang dimerdekakan. Tapi nek enggak ya enggak, sing merdekano sing mati dhisik ya gak ono, waris kan ngono. Padha mbek ngene, padha mbek sampean misale kan harusnya kan anak sampean duwe hak waris nggone sampean, dan anak sampean meninggal dhisik wis gak waris kan ngono padha. Maksudnya secara hukum syariat hak warise keke sing merdekakan ngoten nggih. Wallahu taala alam. Ano? Kenapa istrinya nggak kasihan sama suaminya? Kenapa nggak mau kembali? Ya golek wong merdeka liyane, Pak. Nggih. Wallahu taala alam nggih. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.